mu 8-aastane lapselaps oli see, kes nari teisel korrusel ei saanud enam hingata, ärkas ülesse. Ühe Tartuma pere jaoks oli vingugaasi surm, vaid loetud minutite kaugusel. Kui ma oleks pidanud tooma ülevalt need kolm laipa alla, mina ei tea, kuidas mina täna elaksin. Me ei ole omalt poolt teinud midagi sellist, mis rikuks meie kliendi vahelist lepingut. Lugu ellujäämisest juba teisipäeval hooaja viimases sotid selgeks saates kell 8:03. Minu maailmanägemust on sealt väga palju muutnud.